Mokokchung district bhitor te thaka Saring Bosti te 33 sal moa gapa para 3 sal thaka bacha ekta ke rape kuri dia opor condemn kuri kena Akumen Village Council para janaise accused to taikhan bosti laga nohoi. Etu opor council para aji etu channel logote kotha kurise. Sabo ekta report etu la opor te. Hornbill TV te already viewers khan janise, itu hadsa laga kotha already moikhan bishi bhag ground report telecast korise Saring Bosti pora. Aru etia ase moi Akumen village te, kuntu jaga te itu culprit laga bosti ase koi kene etia tak Hornbill TV la viewers khan all Nagaland te apni khan itu spread hua dekhise. Aji village council moikhan logote thakibo. Itu Moa Kaba Aier koi kene kuntu manu already culprit Nagaland police pora arrest korise aru itu din te Saring te 3 years 4 months laga itu bacha ke rape case hua piche te ekta controversy jai ase aru ekta jaga pora sob jaga pora condemn ahi ase, bishi bhag civil society organization khan itu condemn kuri ase. To aji Hornbill TV yate Akumen village te council logote ahise, takhan bi takhan la clarification aru itu actual behind the picture Moa Kaba Aier laga history, tai kut jaga ase, keneka ase, tai la khandan te kun kun ase, kile Ao manu laga title cholaise. Apni khan jana nisna Aier tu Ao community laga ekta surname ase. To itu khan sob kotha takhan ekbar explain koribo. To moi ekjon ekjon hudi sabo. Poila, sir, etu apni khan aji Akumen village ki karne ekta clarification dibole bisarise? Already tu Moa Kaba Aier Akumen laga ase aru culprit tu already arrest hoise. Etu ghatna hua pisote apni khan bi council khan kineka ekta decision loi ase? Hornbill TV, yate Akumen village ta apuna khan ahi kena eneka kotha janabole aha para bishi khushi pai ase. Ama bishi lamba kotha nokoribo. Hoile bi Moa Kaba to Akumen village laga ase koa to, tar ama to Akumen village laga ase. Hoile bi tar papa laga to, Moa Kaba papa laga to Nepali manu ase, tar papa naam to Thapa. Tar papa to etia muri jaise. Aro Moa Kaba Aier koa to, Aier bi nai yate, tar yate ama khan council te census te eku nai naam, etu karne Aier naam loa para ta laga papa naam tu detail council para koi ase. Etu tar tu Nepali ase, tar papa naam tu Thapa. Etu council, moi Akumen council chairman ase. Aro apuni pora bi moi janibole try koribo, etu ami jana nishina tai la baba tu Thapa ase koise surname tu. Hoile bi ekta naam tai etu likhise aru koise. Etu behind the story ki ase? Kile tai etu title likhise aru puila history te apni khan bosti te census te bi etu naam nai. Apni khan koa hisab te to kile etu Ao manu la baba laga naam tu tai likhise? Etu laga maksad tu enika hoise. Moa Kaba laga ama tu etia council chairman koa nishina, dusra manu logot Thapa koi kena tai logot sati kuri kena thaka. Puila. Aru tai tu jai jaise, bosti para. Etu para tai mota nathaki kena thaka time te, aru ahi kena ekjon Nepali para hi sati kurise. Acha. Tai tu Akumen te aru census te member loise. Acha. Etu second wala tu. Etu hoi kena enika ja time te Moa Kaba tu etu laga incident tu hoi jaise. Etu time te ami khan council kobole tu tai kun jat te kinika etu jat laga naam tu loise aru kinika hoi kena etu koribo parise, etu tu ami khan council para witness dibo nware, proof dibo nware. Aru second tai sati kura laga etu mota tu Aier. Etu para tai laga naam tu hoile Kharlichang asile. Hoile bi tar ama laga tu Moa Kaba papa tu jai kene sati kurise. Etu para Moa Kaba tu Aier nohoi. Enika clarification ekta di ase. Hoi. Aru kun pora etia aru details share koribo ekjon ase. Apuni bi ki kobole bisaribo? Etu Moa Khaba Aier aro tai la baba laga naam tu Kharli Chang. Itu loi kena ekta particular Ao community laga upor te bishi bhag ekta controversial kotha etia sob jaga te viral hoi ase. Ki kobo apni bi? Itu Moa Khaba tu huru time te yate chuno musi tai tu ma tu Akumen busti manu ase. Hoile bi tai eku title bi chuno muhini kun logo bi lua nai. Itu pra Akumen Council bohi ne tai tu eku title lobole tai tu right nai. Aro second, tai pra 10 tarik, 10 tarik te ki diktar dise. Itu karne amakhan council, Akumen Council pra bi iman Saring busti manu khan, itu dukh dia family members khan ke bi amakhan Akumen Council pra iman mon dukh kuri ase. Aru tai laga Akumen bodnam hua tu amakhan council pra bi immediate amakhan taike action lobo koine janai di ase. Hi, thank you. Aru ekta kotha moi bi yate collaborate koribo. Ekta jaga te crime hoise kole, itu crime laga ekjon manu pra korile pura community ke dos dia bhi itu niyom nohoi. Aru besibhag moikhan social media khan te dikhi ase, proper ekta particular ekta jaga pra Ao, Mokokchung area to Ao dominated area ase, Ao manu yate bishi thake, Ao community laga upor te ekta finger dekhai kene besibhag manu controversy kura dikhi ase. Culprit should be punished, etu sob manu koi ase. Culprit tu yate punishment pabo lage, hoile bi culprit tu Ao ase, Lotha ase, Angami ase, Chakhesang, etu nohoi. Culprit tu culprit anise, crime kurise, aru luck bhal Saring Village Council pora jetia takhan ke dhorise, namari kene police logote law hisab te, Naga custom te customary law bi ase, takhan na customary law hisab te ki ki action lobole laga etu meeting kori kena khotom kora pichete police logote di dise, aru tai eku jokhom nohoi kene police custody te police bi taike receive korise. Etia kotha tu ase ki sob jaga pora controversy ulai ase, Ao community laga upor te sob manu finger kori ase, etu bhal nohoi. Culprit tu culprit ase, tai law hisab te kiman saja pabo, ki ase, etu tu administration janibo. Aru yate moikhan bosti te ahi kene ekta afsos pora khobor janai di ase ki, itu Moa Khaba Aier tu ki laga title buki ase, census te bi tai khan poila approval nai, aru tai laga ama tu Akumen bosti laga ase, itu hosa ase, hoile bi tai laga baba kuntu Kharli Chang kua tu first baba tu ja pichete second tai laga ama tu alag ekta manu logote thakise, aru tate he itu jai kena Kharli Chang ki ki laga title likhise, itu tu council pora witness dibole para kotha nohoi, tai ki khushi ase, keneka korise, itu te kun laga bi lena dena nai. Aru aji council pora ekta Akumen Village Council clarification ekta likhise, itu moi Hornbill TV la viewers ke dikhai dibo. Aru itu clarification itu karne dekhai ase, kun bi etia community khan ekta particular community ke target kori kene kotha koa tu itu laga sensitive mamla te bhal nohoi. Ki ki hoile bi tai Nagaland laga ekta jaga pora proper tai laga ama tu Akumen village laga thaka pora Akumen bosti laga naam tu ulaise. Aru besibhag manu etia controversy kori kene ekta particular community ke Ao laga area te thaki kene eneka Ao manu khan kile korise. Naga tu Naga ase, tate Ao, Lotha, Chakhesang, Angami eku nai. Itu pora itu ki way te jai ase, aru para tak Nagaland te nohobole laga ghatna ekta hoise. Ami khan bi aji tak Nagaland laga history te Naga society te eneka rape hua tu nuhuni kene thakise. In compare to other state, Nagaland te rape laga scene tu kom ase. Hoile bi unfortunate ekta, etia Akumen Council bi afsos kori kene, mon dukh hoi kene family khan logote condolence di ase. Etia aji tak itu clarification apuni khan ke dekhabole parise, aru itu clarification te pakka likha ase, itu Moa Khaba Aier ki ki Ao manu laga title use korise, itu census te bi yate approval nai aru bosti council pora bi dia nohoi. Khushi khushi ekta nijor kora nisina kotha ase. To apuni khan bi bhabi sabi, ekta particular community ke ekta manu pora bia kam korise koi kele pura Ao community ke yate controversy te ana tu nohole bi finger out kora tu kiman authenticity ase. To eneka kori kene aji Hornbill TV Akumen Council logote pohoncha pichete etu clarification dekhabo pari ase, aru etu laga latest update janibole sai thakibi Hornbill TV, me reporter Deep Saikia from Akumen village.